Copyright disclaimer. Under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Nonprofit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Viral, viral, viral. Viral bomo ta haino ho. Phaidi tabuk nirokno phunuknai kisisa. Kisisa nai thanglaidi. Bobra kini nera de. Ro tongle me me. Nung ne. Jate jagra ni siya de nung bono. Ma kiyas ka lo bono lo ni. Anu ma kiya mo mani ngai da ba. Eh? Amani mayo de. Lani lai sidi. Di baranu. Di barani. Nor housekeeping tani hasine. Soi. Abing klasing. Wes pak khama. Nung basa, oi mathai ko nung ba, mathai meni se. Nung ma, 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 ma. Uff. What is this for Tiprasa? Tma bo wngwi paibaikha chini borok rok, obo twi khe na ijjat tongsio o bwrwini, na man sorman tongsio o bwrwini. Wansugwi thangkha hwnkhe chwng bwrwi rokno belai kheno man sorman tei respect rwani nangmani, but o video o hwnkhe no kaisa phano respect kwrwi kha o bwrwini. Baksa nirok wansugwi mannai omo hai khe tongmung se haya, tongmung se sitra hwnkhe ba omo hai khaijak le bata no, tini hwnle ba tak nini no bo kaisa bahanokjwk tongnai, nini no bo kaisa ama tongnai, kaisa nini no bo bai tongnai, oborokno wansugwi just tamahi sasinai ang kisa phano bwkhao omo hai khe wansuk manliya, just boni bagwi je chwla boni pen trat trat khuknaini bagwi ang kisa phano just tamahi sasinai. Yang buma bupha tongnairok bomo ta hai khe wansugwi bo bwsa bwtwino baire o rohor khana, but video le omo ta hai rokno tahni bangwi post khainani nang. Oro jaga o bwrwini kaisa man sonman bo se kwlwgo, bwrwini man sonman se kwlwgo. Ang kheno just bwrwi rokni responsibility no se nahoi kok sani bagwi kheno prayasong. Bwrwi rokni bagwi belai kheno strong khe chwng kaisa nawani batang tongha responsibility. But oro jaga o hwnkhe bwrwini kunu responsibility kwrwi kha. Daradar, daradar no pant khukjak, but o video no toni no full phunukliya, baksa nugwi sima, nugwi si tongbai khena o video rokno. Je bo pant khukjak mani rokno belai nugwi si tongbai khena. But ang kheno just tongmani sanai, ang kheno just bwrwi no respect ronani bo swrwngbai di. Video chagwi haino post khaima bai yakho bwrwi rokno respect ronani swrwngkha hwnkhe obo se kotor chini chwla rokni sago kwrwi nahima kha kha o hai se ang le bai. Bwrwi rokno obo se khe respect rodi hai se. But oro jaga o khe respect kwrwi kha bwrwini. Bwrwini kunu respect kwrwi kha oro jaga o. Tamahi sanai chini borok rokno. Tamahi sanai omo hai video footage tikhlaiwi upload khainai Facebook o. Tamahi sanai bwrwi rokni respect belai khe kwmajak wngwi tongo. Phiya ba bayapsong chwng kwrwi hinkhe to baire no ma thanglaijao. Baksa ba Bangalore thangnai, baksa ba Hyderabad thangnai, baksa ba Chennai o thangnai, baksa ba Delhi o thangnai, baksa ba Mumbai o thangnai, omo hai kheno chwng samung tangwi no baksa chalaiwi tongo. Mention khaya botrokno samungni bagwi, but oro jaga o bwrwini respect kunu kwrwi kha. Nirok le tamahi bo comments khaini muchuk, comments khailai di. Bwrwini bwswk jora tei responsibility oro jaga video nuklaikha ba nuklaiya. Omno kisisa nirok comments khaikha hinkhe ang belai kheno ani khorangno twiwi teibo ang kok saphinai chini Tiprasani bagwi. Khulumkha, jotono no ang khulumma yapharwi, taisa kok sana hinwi ma phaikha. Tini phungai ang kaisa post nukha, Facebook post, khoroksa ruling government ni MLA, ruling government, ang kisa explain khainai aro bo. State government je wngmani, form wngmani, abo tinta party milogwi wngkha, ekta khe BJP, tei kaisa khe IPFT, tei kaisa khe Tipra Motha. To o tinta dol ekloge wngwi nai tabuk state government chalogwi tongo. To abo to jotono saimano, haiphano ang kisa abo sai ba muitu khai rwmani kok se. Baksa baksa hwnwi mano, je kok ang tabuk continue khainai, baksa baksa hwnwi mano. Kwcharo question rok arise wngmano, aboni bagwi ang tabuk kisisa abo explain khaina start khaina nai tongo. Ang tabuk je sa naimani, bo hwnkhe khoroksa ruling government. Ang saching samani ruling government eba khe state government bahai khe form wngkha, tinta party no twinai form wngkha. Aroni bisingo no khoroksa o ruling government ni no MLA bini Facebook post o post khaikha je, ang Petwa neta. Ang Petwa neta. Thik ase, bini mokolo ang Petwa neta wngwi mano, karon khe bo wngkha ruling government ni khoroksa MLA. To MLA tai se ruling government ni, hinkhe bini mokolo to ang Petwa neta no accepted. Hinkhe ang o je agenda no twinai kok samani, abo jodi Petwa neta ni kok wngwi tongkha hinkhe, o kok sai ba o kok no twisaui je khorang twisanai rok joto sikla sikli rok no ang salute, ang salute rw bongno. Tamni hwnba puila je o agenda eba khe o kha dumani phunukha chini sikla sikli rok. Chini educated sikla sikli rok puila kha dumani phunukha. Bongni khorangno manjana thangwi se ang video khaikha. It means ang swkang o khorangno twisaui borokni, tamo sanani, kebono yokhakya eba khe ang kunu chuklini kok saya. Ani kok hwnkhe obono je ang swkang obo raise khaimani ya, ang le selerkha. Obo ang chini kha dujak sikla siklirokni khorangno khnaui eba khe bongni post rokno nugwi se ang o khorangno twisamani. It means ang oro kunu chuklini kok saya. Ani point clear. Hwnkhe tabuk ang according to you, Honorable MLA, ang mung mention khailiya, jehetu jotono saimano. According to you, je o topic no twinai kok sanai, bo jotono Petwa neta hwnkhe, ani comment o jeswk borok, intellectual borok bo tongo aro, ang abo mung mention khailiya, norok comment o thakhe nuknai. Chini intellectual borok bo tongo aro, kunu kunu sikla siklini buma bo tongkhna, sikla sikli to tongmani tongo. Ani comment o jeswk borok comment khaikha, o kha dumani no phunukha, ba ani logi agree wngkha, borok jotono Petwa neta hwnkhe. Abo ang saya, abo nini kok bai nini a post jeta explain khai tongo tabuk nwng, aboni bagwi se ang sai tongo. Khe jotono borok Petwa neta. Mane, chini chwrai rok je tabuk aswk sisajak, abo khe norok hai neta mone khaio, so called neta, norok khe mone khaio je bongno kebo yosingna nang hwnwi. Nini mote hinkhe borok kunu uansukna swrwngya, norok je khe manipulate khainai, borok hai kheno manipulate wngnai, abo hai da uansukwi tongkho. No, it's a big no. Tabukni generation sichajak, aboni bagwino borokno kebo kunu sana nangya, nijini loss, nijini profit abo borok uansukna rwngma bagwi tini khorang tisana rwngo. Abo nwng uansukna nanggrao. Ar tamo ADC government, ADC government hwnwi bar bar swi tong nini post o nwng? Ang kisa correct khainai. Nwng je swimani ADC government, ADC government ya. ADC kaisa administration se, ADC sorkar ya, ADC prosason se, abo se swkang correct khaigadi. Ar jodi no obono khorang tisawi solution wngo hwnkhe, that is very good. Chwng abo haino naio. And bubagrano bo hambai. Bubagrano ang hat jur khe hambai rwo. Jodi no obo haino songsodon khai tongo hwnkhe ba khaina nai tongo hwnkhe belaino hambai. Chini sikla siklirokni kokno uansuk kha, tai borokni kha dumano buchi kha, aboni bagwi hambai. Mane, nijini manthai soktaini kok sana thangma sujano se nwng hai netarok abono uansugo je chugli hwnkha hwnkhe nwng tak phano uansugo je o chini sikla rok, chini educated borok rok tabuk phano nini a kok bai manipulate wngnai hinwi norok kiro. Norok hai neta kiro. Obo hai sikla rok sichawi thangkha hinkhe norok hai neta no achugwi mano hinwi norok kiro. Ang tei kunu sana muchungya. Jehetu nwng petua neta hinwi kaisa tag rwui ne display khaikha ba, abono ang react khaina se phaio. Baki ang nono insult khainani eba khe nono chikon ani kunu intention kwrwi, aswk joto ani sanskar tongo. Khulumkha.